Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong houlimna neocha hin seikit u hitin. Tuni 3 March 2026 ahitan, 3rd March 2026 ahitan, KIM le BTT in KHRC themmo chan ti ahin, hiche chungchang jong hin sei u hitin. Chule TIM, Thadou Inpi Manipur kiti Lamjathang party ho hin 1917 a pat a 1919 chan geiya Kuki Anglo War kiti pen chu Kuki Anglo War ahipoi, Thadou gal ahi, tia hi press release ahin bolna ho jong mu ahin. Kuki chate hi ivetna hile, alen sanga hi aneo lang hi itha nom uvin. Ipu ipa ten ana sei jing u, saipi meiya pan sanga, jucha luchanga pan chu eiho thanopna khat ahi tia ana sei pau hi, tua hi ahung kilang deu deu in. Eiho hin separate administration with legislature idel u ham iti ahile, tua hi district thum loi jong i um kit tauvin. Meitei ho jong hi alangkhat langa hi aboi lheh jeng uvin. Kuki chate hin ipi tup le doi anei u ham? Achang le Tangkhul ho hi kamelma ahi natiuvin, achang le kaloi phapen ahi natiuvin, tua jong hi separate administration thum nahi uvam kiti le, tua hi district thum a nahung pang kit uvin. District hi hoilai a nathum u ham? Meitei gam nachu got u ham? Kuki gam a nakisem be got u ham? Ti hi amaho boina khat ahin. Hita chu mun chom chom a hi boina tampi hi aum jingin. Tua jong hi inam sung u hi ivetna hile, khat le khat kitohmona, khat le khat lunggel kitoh louna, hiche ho jeh a hi kitoh lou ahi. Hiche ho hi ipi jeh a ikitohmo u ham ti hi phatetah a kanam mite hon khol leu chun, athengtah a sei dinga chu lamkai kahi ti ho kihoutoh lou jeh a hiche tobang thilsoh ho hi um ji ahin. Tunia inam sung igam sunga kiloikhomna a leader kahi ti ho hin phatetah a ikelngoi ho hi, imipiu ho hi hetthemsah u hitin. Iboina ho ahilouleh itup idoi pau hi kichentah a hil leu hen, hiche tobanga hi igam inam hi boina atoh lou ding ahin, ahinla lamkai hon hiche tobang tohgon pa chu inei lou jeh uva, tunia hi lamkai kahi tia eima deidan dan a nampi kong itol got jeh uva, mipi lunglhaina lamkai dih pa chu kilhing jou lou ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Athengtah a sei dinga tuni video ho jong chu iga vetna, lim ho jong chu ivetna hile chun ilungthim hi anommo lheh jengin, alangkhat a gel dinga chu kithah pat kit ding ham ti ho jong hi lunggel tampi ahung umdoh in, katina pa chu eiho hin isuhmil u ahitan, mi atamjo pi Kuki chate lah a hi 70% tobang hin Kuki chate igenthei ihahsatna ho hi eima chungtah a, eima insung tah a lhun lou jeh hin pohnatna neilouva hinkho imang gam tauvin. Hijeh chun kanam mite ho ahithei ahile tunia Sadar Hills langa, Kanggui langa, ahilouleh Saikul langa kimang ho hi Lamka lang hon jong mang u hite. Tengnoupal langa jong mang u hite. Chandel langa jong mang u hite. Hiche ho iman lou jeh uva hi igam inam a dinga ana kipedoh ho tampi isuhmil u ahitai. Tunia jong chu Saikul langa kona lim ijat ham khat ahung thangin, video ijat ham khat akimu in, hiche ho ivet teng le hin ilaigui chom jeng ahi. Ajeh chu igam inam a dinga ana molem ho lim tampi atah uva, hoilai district, hoilai lai a thi ham ti umlouva, igam inam a dinga thi jouse lim atahdoh uva, candle lighting abol uva, igam inam a dinga ana kipedoh ho jana apehna ho bang hi igel ahile, ilungthim hi athahbeh a hung thoudoh a, igam inam in tua vang hi gamtum imu louva, kivaihopna tum inei louva ahile chun, Kuki chate gentheina vang kichai lou ding ahi ti pa hi athahbeh a kigeldoh thahna ihin vetsah pa hi ahithei ahile, kanam mite ho muntina lhasih le date 3 hi nitsoh kei u hitin, igam inam a dinga hinkho ana pedoh ho hi geldoh jing leu hen, tunia eiho sunga kiboina jat chom chom isem ho hi umlou ding ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Tunia news ho jong chu imu tauvin, igam inam a dinga pohnatna neiya article ana jih jinga, muntin lhangtina um jat dang nam dang ho het dinga jong Kuki identity suhletna ding le het jing theina dinga pan ana la jing ilamkai khat u. Mona neilou hela, hiche pan, hiche tobang tohgon anei pa hi hung hachal hen lang hile, Kuki chate dinga alungtup u hi hin molso thei u ahi ti ahin het phat uva, Meitei lunggel phalou hon eina matpeh uva, hiche chunga jong hi vel ijat ham khat akiseiyin, hiche chungchona chu lamkai langa mopo thei ahilouva ahile, hiche thua thusei thei hon pan ana lah jal uvin, tunia jong chu ihin pedoh tauve ti ho jong hi mu ahin, ahinla case hi ijakai kichai ahi nailou jeh a chu, ama hi social media ho ahilouleh media jat chom chom a hathe thang lou ding, apoi kitna thei thil aum jeh chun ahithei ahile hiche ho hi habol pou te ti ho jong chu hetsahna ahung kibol in, ahithei ahile kanam chanpi ho thil ibol ho hi pil thei tah a ibol diu ahi. Tunia hi amin jong kiphalou ding ahi, ahinla igam inam a dinga apohnatna, apanlahna chunga aman ichan geiya igam inam a dinga athoh ham ti pa chu ihet theina diuva iga sei u ahin, koiman inahsah lou phat uva chu achang chang le hiche ho hi ana ki highlight ji a, hitia chu ilungthim a athahbeh a ihin geldoh teng le pan ihin lah u le, tunia hi igam inam a dinga mona neilou, igam inam a dinga panla a mona neilou ana kiman chu bel mu thei in ahung um tai ti hi mu in, hung um thei tan ahile kipah um lheh jengin, ahinla kanam mite ho hiche ho hi kipahna jal a eltolna a, ajat jat thu isei ho jong hi ibol lou diu ahi ti hi neocha kaga seinom ahin, aban kit a tua hi i topic uva hung lut leu hen, HTC hon jong thuphon ana bol uvin, amahon thuphon abol pau hi Moreh khopi sunga dinga thuphon ana bol u ahin, hichea hi sappao a jong ajih uvin, langkhat langa hi eipao a jong kicheh tah a point get jen ahin jih lhauvin, ina simsoh kei diu katahsan in, adehsetna ihet thei diu khat chu Moreh khopi sung hi gamsa gam ahin, itiham khat na jai chema iga se lha ahi jongle, huiyin ahin sem ahile in khat akah ahile, Moreh hi neocha ahin, town neocha ahin, in ho jong hi kimat chetna cheng u ahin, in khat akah ngeingei ahile chun in khat sehseh kanga adang ho chu kilha soh theilou ahin, adang ho jouse jong chu aboncha akang ahilouleh in khat ten abol khel jeh a chu in ijat ham khat in jong genthei athohna thei, hiche tobang ho hi ana lhung mun mama ahitah jeh chun, hiche tobang dan ho hi HTC in phondohna ahin bol ahi. Hichea hi an hon ding phat, ahilouleh bu hon ding phat, jingkah lang, nilhah lang tia hi a timing ho jong ahin teppeh uvin, chule japi lah a jachep lou ding, ja gari a ilhei teng jongle jachep ma lamlen dunga mo se lhah jeng lou ding, mipi kikhopna a Hiche kom lah ho a jong hi petrol hihen thao ho hijongle mo jo lou ding. I veng sunga dan kisem dungjuia chu hei panlah ding ti hi amahon jong thuphon ahin bol u ahin, abona vang hin sim dau tin, het nom uva ahile Moreh lang ho dinga kisei ahi jeh in Moreh hon inop uva ahile hiche ho hi veng sunga jong HDC hon ahin tahdoh tei diu kitahsan in, hichea kona hi i kichih thei diu ahi. Khat bolkhel jeh a mi tampin genthei athoh thei ahi ti pa chu hichea hi ahin phondoh u ahin, hiche tobang hi tuletu a jong hi i gam i nam sunga thil lhung ahi, thil umdan ho hi lhung jing ahi. Lamkai khat phatlou jeh in, i nam pumpin athoh thei ahi ti tobang type ahin, hijeh chun ahithei ahile chingthei u hitin, i nam sunga lamkai hon i phatna diuva thu aphon ho hi i ngainep lou diu ahi ti jong chu i ga phon thei u hintin, chule tuhin KSO ho, Sadar Hills langa KSO ho a kona hetsahna notification ahin bolna ho ga vekit leu hen, koi tobang tua hi birth certificate hihen Aadhaar card hijongle akisem nom hon, free a kisem thei ahi ti ahin, free a sem ding hi kum lhing nailou ho se hin, hita chu, kum khat, kum ni, kum ni tina ahin, lha khat lhing nailou tina ahin. Lha khat lhing nailou ho hin birth certificate akisem diuva ahile, aman bei a kisem thei u. Kum 5 noi lang ho hin Aadhaar card asem diuva ahile, aman umlouva akisem jing thei u ahi. Adang hon jong sem o ahi deh poi, sem thei ahi. Ahinla, hichea adang ho, akum val ho hin, ani val ho hin isem uva ahile chun, a process dungjuia chu sum pe ding, hijat pe ding ati ahile, hiche dungjuia chu ipeh uva kisem thei tho u ahin, ahinla, ni 28 sunga chapang ho hin, tua hi birth certificate phatecha a kisem thei u ahitai. Ajeh chu address ho jong Kangpokpi District tia kikheldoh ahitah jeh in, phatecha a hichea hi ikithah sem diuvin jong hetsahna ahung kibol e ti chu KSO Sadar Hills a kona mu ahin, mi jouse KSO Sadar Hills sunga um ho jousen KSO hon pan ahin lahna dungjui uva, hiche tobang hetsahna ahin bol ho hi tulai chapang ho dinga poimo tah ahin, mun khat a iche ahile ID card vetsah ding ahilou vaile birth certificate ho jong hi poimo lheh ahin, ilet chan geiya man thei ahitah jeh chun, hiche ho hi ingai poimo diu ahi. Masanga eiho ina khantou lou lai u tile hen, thinglhanga ina chen laiya chu, ina kipinga hita chu birth certificate neilou tampi kium a, ihung letna class 10 ho ahin bol tengle birth certificate ahung poimo e tile, mun chom chom a kisem thu ji ahin. Hiche ho chu hitalou dingin tulai hi gam akhantou toh dungjuia, a generation akikhel toh dungjuia chu koima jousen birth certificate jong ahun aphatna kibol lou ho hi kimoh pom talou ahin, hijeh chun aphat akikhel kah ahi. Hiche tobang opportunity ahung um sunga hi ikibol soh kei diuvin jong avela ihin kitem kit uvin ahi. Aban kit a hi ahile, Litan lang thilsoh ahi kit tan. Litan langa jong hi ichen khompiu Milong ho hin i engset mama jeng uvin, i atile Kuki chate hi akisumin se thei dem ti ahi tohgon nei jing uva, ajat jat na hi ingoh jing u ahin, janhi a jong chu Riha Village ho hin, Riha Village Authority ho in thusoh ana bol uvin. Hiche accident atohna maimai uva jong hi Kuki thingnoi ho ajao uve. Kuki thingnoi ho panlahna jal a hiche tobanga hi boina um ahi ti ahi. Allegation jat chom chom ibol khum uva, thudih lou tahtah ahi. Thu athethang uva hita chu, boina ding jat chom chom Mongkot Chepu village ho jong hi themmo nasatah a ana chan u ahin, hiche na chungchon a chu Mongkot Chepu Village Authority hon jong suhthenna ahin bol uvin, hiche thilsoh ho hi, hiche thilsohna chunga hi Kuki thingnoi ho ima akikum nau aumpoi. Khat le khat hita hi, thudih lou tah a kingoh to a, thu neo cha cha ho lentah a so ding ahipon, hijeh chun ahithei ahile authority, community a leader alang alanga kihouto a, chamna sem a, hita chu khat le khat kilungtoh tah a chenkhom phat ahi, ti ahi. Amahon jong hoitah tah a hilchetna ahin bol kit uve ti jong hi mu ahin, tua i chenkhompi ho jong hin jat jat sei jeng uvin, Kuki chate hi i ati le themmo akichansah thei in, i ati le amaho chunga action akila thei dem ti bou hi tohgon nei a hinkho mang ahi jeh uvin, ka nam mite ho chingthei u hitin, khat le khat kivetda thei i um pouve. Tuni a hi khat le khat tia i kikhen jing uva ahile chun, i chenkhompiu Milong ho ahin, Meitei ho ahin, hiche ho hin nomtah a i chung uva ahin thah pai jeng theina diu lampi um ahin, sopi khat le khat kikhen thei koima i um pouve ti chu avel a i hin phon kit u hintin, tuhin Kuki Inpi in press release ahin bolna khat ga ve leu hen, hiche tuni a ahin bol u ahin, amahon aseinauva chu ahile, amin ho jong phatecha ahin jih uvin, Kuki Human Rights Council ahin, World Kuki Zo Intellectual Council, WKZIC tia i het ho ahin, aban le Joint Forum 7 tia jong ana kihe ho, hiche ho hi government recognize ahipon, nampi hetpina kisem ahipon, hijeh chun hiche ho hi athu kila lou ding ahi ti ho chan geiya sappao a hichea hi ajih uvin. Hiche tobang ho hi i vet teng le, alangkhat a chu mi tampi alunghang jong um nante hijongle, hilanga hi date 2 March tuni a jong chu Kuki Human Rights Council hon thuso ana bolnau ahin. Hichea amahon ana seiu chu ahile, Deputy CM Milong pa hi Kuki chate gamsunga hung lutna, Kuki chate gamsunga sagu ahin se jing hi kadei pouve ti chu phondohna ana bol ahin. Ahinla tuni a hi Kuki Inpi joh hin, Kuki Human Rights joh hi oimona ahin bol kit na ahile, alangkhat a chu hichea sappao a ajih bang uva chu amaho hettheina ding le amaho lungdamna dinga jong aseiu jong hi maithei ahin. Ahinla hiche ho i bol uva kona hi jat dang, nam dang hon eivet neo nau hi kilang dehset ahi ti hi kaseidoh nomin, hichea hi Kuki Inpi itiuva eiho hi separate administration del ihiuvin, tuletu a hi ikiloikhomna lah uva jong hi alen loi khat ahin. Ahinla tuni chan geiya Manipur government kadei pouve tia hi kum ijat ham khat ihin sap uva, igamsung uva Manipur kiti mongmong jong hi seitah lou ding. Chule Meitei in i district ho eina minsah pau jong hi suhmang ding. Churachandpur kiti jong hi Lamka sah ding, ahilouleh Songpi sah ding, Kangpokpi jong hi Kanggui sah ding ti ho ahi. Ajat jat in abol u ahitan, ahinla i lamkai ho hin tuni chan geiya hiche Manipur suhmang na ding jong hi tohgon nei thei nailou, lunggel nei thei nailou. Ahileh Manipur a kona atuma kivaipoh ding tia tohgon i thum pau hi atahtah a sei u ham, ahilouleh mipi joulhepna dinga tohgon anei u ham ti jong hi kisei nom ahi. Ajeh chu Kuki Inpi kitia achaina a Manipur ga kiti kit nalai chu, eihon hitia hi Meitei min ijah jing nalai uva, Manipur ijah jing uva, aphat chenga Manipur a kona atuma kivaipoh ding kadei uve tia i thil thum pau i vetna hileh chun ngolhoi ahin, hijeh chun hiche jong hi mipin adeilouna vel ijat ham khat ana kisei ahitan, ahinla tuni chan geiya KIM lamkai ho hin hiche chungchang thu imacha discussion abol pouvin, min jat dang nam dang hon district khat athum uva, ahilouva ahileh gamtum khat athum tengleh hin amin ho jouse asuhmang uva, hitia chu amahon adei pau chu aki set up uva, hiche a set up pau chu a put up uva, hiche joh hi hiding ahitai tia min ahin kiphondoh pi na ding chu, nasatah a pressure apeh teng le bou chu kimu ahin. Ahinla tuni a hi eihon i kam uva Manipur government kadei pouve, separate administration kadei tauve iti uva. Ahivanga chu la Manipur kijang jang jing, Manipur government noija sum kikilah lah jing chu hoilai a imu diu ham ka nam mite ho, ahithei ahile. Mipi jong angol kihilou ahitan, lamkai ho joh hi angol ahitauvin. Hijeh chun ahithei ahile mipi hon, mipi ho lungdei hi lamkai hon ihol phat u ahitai. Lamkai hoi, lamkai pha hinge iti uva ahile, i mipi ilunglhaisah ahile, inam sung khangtou ding ahi ti joh chu isei nom uvin. Kuki Inpi keu ahipon, hichea jong hi Behind the Truth ti WhatsApp group ma kisem ahilouva ahile hiche tobang kiloikhomna hi koi president ham ahiloule koi pen chu secretary ham ti ho jong hi khatvei cha jong kitahdoh khalou, ahung kitahdoh sunsun le thupha jong kisei kha kit lou ahin hiche group tobang ahi. BTT ti ho loi hi. Hijeh chun ahithei ahile hiche tobang notice ibol diuva, mipi het dinga thil khat iphon diuva ahile, i number ikoi ngam louva, imin ikoi ngam louva ahile, hiche tobang thusoh ho hi bolda leu hen, igamsung inamsung damthei ding ahi. Tuni a jong hi FNCC kiti ho loi khu government recognize jong hilou ahi. Amahon tu chunga athahbeh a in kiphudoh uva, Kuki chate ichan ham khat a asuhgenthei ahin, ahinla tuni chan geiya khu UNC ahin, ahiloule Milong ho kiloikhomna jat chom chom in jong a oimo nau imacha um khalou, atosot soh kei uva ahi. Hiche tobang chu ahin, mi jat dang nam dang ho chu amaho gam phatchomna ding, amaho mi phatchomna dinga organization ipi chu hi, iti hung kiphu hita jongle, amaho dinga thuphon ahin bol uva ahile, mi kitosot soh kei ahin, ahinla eiho langa hi organization khat ahung kisemdoh ahile, suhmangna ding tohgon jat chom chom kinei pai jing, engsetna, thangthipna kinei a, hiche organization chu ahat theina dingin tosot jong iti talouva ahi. Hita chu kei alen jo kahi, kei ana lui jo kahi, kei a senior jo kahi ti taima hi kisuhminsetna ding pa hi tohgon inei jing uvin. Hichea jong hi Behind the Truth kiti ho loi hin atah asei u ham, ajou sei a truth kiti ham la kihet talouna. Amasanga pat a kana sei ahin, amaho hin thu asei teng ule apha mong mong hi aseidoh nau jong kahe khapon. Tu chunga jong hi asei nauva hi ivetna ahile, ajat jat hi asei jeng uvin, lungdam hi aum be pon. Hijeh chun ahithei ahile hiche tobang thusoh ho, sappao, kolpao ahiloule jat dang pao mangcha a thu kisoh a, ei le ei kidemna ho hi ngaleu hen, inam sung damthei jo ding ahi ti hi kaseidoh nomin, Pu Vungzagin Valte, ama thina chungchanga a inkote ding jong kigel lou, tuni a jong hi a inkote lunggel ding hi iga gelpeh ahile chun lainat um ahi. Na, ipa khat, isopi khat athi nung jenga jong lungdam tah a kivuidoh thei louva, hiche tobanga tohgon jat chom chom inei pau hi lungdon aumin. Chule Zomi nomenclature a Zao kiti lah a jong hi ivetna ahile, Vaiphei ahin, Paite ahin, Simte ahin, Mate ahin, Gangte ahin, Sukte ahin, Zo ahin, Thangkhal ahin. Hiche lah a jong hi Vaiphei in jong hita chu akivaipoh nau, anam, amaho tribe lah a, Vaiphei tribe lah a leader hon, keiho Zomi nomenclature a kona kapot tauve tia official tah a phatetah a phondoh nau jong um ahitan, hiche keu chu ahipon. Zo hon jong hiche tobang ma a chu phatetah a phondohna anei u ahitan. Hita atumtum a kivaipohna a tribe, a tribe min Paiten jong hiche tobang ma a chu abol ahitai. Ahile hiche Zomi nomenclature lah a hi a tribe lah a jong ivetna hile atam pen holoi Vaiphei, Paite, Zo kiti holoi hi atam loi ahi. Hiche ho se nom talou ahiuvin. Ahile tuni a hi i atile nomenclature thah thah sema inam sunga kehna ding jat jat kisem ho hi kibol jing nalai ham ti ahile, kanam mite ho, ikhah phat u ahitai. Tunia igam inam a dinga nam sepai a ina nei u ham iti ho loi, lamkaina a vai ihop laiseuva inam sung u kitoh lou ding ahi. Civil in movement nei ding ahi, protest bol ding ahi, sit-in protest ham ahilouleh rally bol ding ahi iti teng uleh, koi tribe a jao lou um am hiche lai lah a? Na, boncha hung jao soh kei chu la. Leader jouse, tribe leader jouse hung kikim ji chu la. Ahile ipi bola aning lang khat na chu khat le khat kikhenna dinga thusoh hung kibol jing kei ham tile, tunia eima igam inam a dinga politics bol hilouva, phung le chang a dinga politics bol ho jeh ahi. Hiche tobang thilsoh ho hi um jing ahi ti hi iga seinom u ahin, tunia ikinahna pen u ahilouleh separate administration a kona district ihung lhun lhah nau jong hi hichepa jeh hi ahin. Tunia Kuki Human Rights Council in ana sei pa jong chu hoitah in ga gel leu chun, Manipur ahung boi a patna Kuki chaten Meitei government noiya um thei ding kahi tapouve tia kiphinna kinei a, MLA jouse hita chu hung ding khom uva, thulhuhna ahin nei uva, sign abol uva, separate administration inampin ahin del ham iti ahile, tua i MLA khat thina chungchanga, i MLA khat toh district kilheh ding iti uva ahile, MLA 10 inei u chu district 10 isem be got u ham ti jong hi question lentah um ahitai. Hijeh chun hiche ho maimai ahi, kisuneo pou te kanam mite ho. Separate administration imu jou teng uleh, inop uleh 20 jong so te, inop uleh 30 jong district sem u hite, inop jat jat ikisem thei u ahi. Ahinla tua separate administration ithum lai uva, eiho le eiho khat le khat, khat lam jot pa suhset theina dinga neo jongle tia thil ajat jat ithum uva, khat lam jot isuhset gotna pau hi ahithei chana ilunggel u khel u hitin, igam inam a dinga panlau hitin, hileu hen inam sunga dinga jong damtheina hintin, inam sung kitohna jong hintin, mipi lunglhaina jong hijo ding ahi ti hi kaseidoh nomin, tunia jong gave leu chun Young Paite Association hon 73 Raising Day amanna ho jong imu uvin, amahon jong flag tum akikoi kit uvin, hita chu pan alah u ahin. Ama tribe ma hi phatecha ikisem tup uva, idin det lou uva ahile tunia hi kanam mite ho, khat in ama phatchomna ding, ama lamkaina a, leader hoi deina a, hita vai ahopna ho a hi tribe khat in inel ngam lou mana, hita pan ilah jeng pau hi aphatna phamo ahin, hijeh chun i identity isuhmang thei u ahipoi. Kuki chaten i custom inei soh kei uvin, a tribe a tribe ma jatpon jong inei uvin, a tribe a tribe ma chondan jong inei soh kei uvin, hiche ho hi keima a seh seh chepiu te iti uva ahile, koimacha idin jou lou diu, nanga jong mang ding, keia jong mang ding ahi. Ahinla, tunia hi, keia jong hing hen lang, nanga jong hing hen ti joh lunggel pa hi nei thei leu hen, igam sung, inam sunga kitohmona ding imacha umlou ahi. Sopi khat le khat kilungsetna, sopi khat le khat ikidopto tengle, nang jong nahin ding, kei jong kahin ding ahin, isopi khat, khat sumangin katin, kei bou hing inge iti tengle, isopi ahung kichai tengle, ei jong kichai thotho ding ahi ti pa hi ilunggel uva ihetdoh thah diuvin avelin kahin tem kit in, chule TIM, Thadou Inpi Manipur ti tengle hin Thadou tampi atongkha jin, apom lou ho jong tampi tohkha ahin, hijeh chun Lamjathang Inpi ho jong hin tua hi thusoh khat ahin bol kit uvin. Hiche ahin bol pau hi gave leu chun, eihon tu chunga gal ihin neilona pau jong hi, Kuki Anglo War Centenary Gate kihal jeh a, hiche tobang thilsoh hung pongdoh a, Kuki chate noisena le Kuki chate history suhsetna dinga tohgon nanei uve tia igam inam ngailu hon pan ahinlah vaile tunia hiche chan gei hung kilhung ahin. Ahinla tunia hi Lamjathang le a party hon hiche Kuki Anglo War chu aumpoi. Hiche 1917 a patna 1919 chana gal ana umpa chu 1919 chan geiya gal ana kisatpa chu Thadou gal ahibouve ti ahi. Phatetah a Meitei ho toh kitho ahi. Declaration Day hiche ani jong hi 17 March a man ding ahi. Kiphatsahna ho jong ana nei uve ti ho chan gei hi mu ahin, phamo kisa leh jingin athengtah a sei dinga, hiche Kuki Anglo War kiti hi Kuki Uprising tia jong ana kihe, aban le Zou gal tia jong ana kihe ahin, ahinla tunia hi kihekhalou beh khat Thadou gal a hi ahung kiseidoh in ahile, jachat aum lheh jingin. Hiche tobanga jong inam lamkai aching athem kahi tia, eiho sunga igam inam damtheina ding le imipi damtheina dinga thusoh hung kibol ho, donbut ho hin, hiche ho joh hi donbut kit talouva, don louva akoi pau hi, ahile hiche adih jo ham ti jong hi, nam lamkai ho hi thudoh kinei nom ahi. Ipi jeh ham itile, Kuki Human Rights Council hon thusoh abol pau chu igam inam damtheina dinga, kagam kanam mi lah a sagu hin sepsep hih in ti hi chu asei u chu. Ahile hiche chu eiho mama in, hiche ho hin thu hin mo sei hih uvin, organization kihetpi lou ho hin thu nasei u hi adih poi atiu chu. Ahile tunia hichea Lamjathang le aloi hon Thadou gal ahi, Kuki Anglo War aumpoi, hichea hi Kuki hon gal asat nau jong aumpoi, Thadou hon gal asat u ahin, Thadou gal ahibouve ati hi. Hiche adih jo ham, hiche koimachan donbutna la ibol pouvin, ahin bolna pa hi gave leu chun 2nd March 2026 a abol ahitan. Tua hi jingkah hung hihen lang hile date 4 hung hi ding ahitan. Koimachan hiche donbutna neilouva, Kuki Human Rights Council hon igam inam a dinga thil phachom ahin seidoh vaile, hiche ho joh chu thana dinga sappao jat chom chom ihi theina cheh uva ihin man uva, organization kei hiche kahi, kei khuche kahi ti ho loi in demna ibol uva, ipi bola tunia Kuki Anglo War aumpoi, hiche chu Thadou gal ahi ti ho joh ahi. Tunia hi donbutna imacha inei lou ham. Na, hiche tobang Kuki history ajat jat na manipulate hin bol a, adihlou tahtah thusei ho joh hi donbutna ipi theiu hilou ham, ipi bola adih pa, igam inam a dinga min thu khat ahin sei le, hiche ho joh chu douna a thu isei uva, igam inam dihlou tah a min ahin modify na ahin bol pa hi donbutna ipi lou ham, hiche kanam lamkai ho ikigel phat u angai. Nam sunga kiloikhomna leader khat kahi, letterhead kanei, ahilouleh letterhead mangcha thu kaso thei ti ho, soso jeng ho hin phatetah a kigel phau hitin. Hichea jong hi a phone number aumin, contact thei in jong i contact thei u ahin, phatetah a hiche ho hi donbutna joh inei diu ahi. Khuti louva, eiho a dinga thilpha kisei ikidem toto sang uva, dem dinga lom ho chu hiche ho joh hi idem diu ahi ti chu iga sei theiu hintin, hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a nampi ihetthemna diu le inampin tunia igam inam a dinga ana che masa ho, ana thoh masa ho hi ihei u hitam? Ipi bola tunia hi eihon ajat jat ibol uva, khat lam jot ilhun ding kon uva, lamkim val jen kijot ta a, tunia ilampiu suhtanna ding le ilampiu, imakho, inampi makho suhsetna dinga, inampi future suhkehna dinga pan ilah jing u ham ti jong hi thudoh kibol nom ahin, hijeh chun hiche ho ihet theina diuva ihin sei ho le ihin seidoh ho hin ngailha jouse chunga kipah thu kahin seiyin, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Kapa chapa, Kuki chapa.